Wou ass de Respekt, wann den Avis de la Chambre de l'Agriculture a vu sämtleche Beruffsverbänn vun de Bauere seet, hei wieren Droits de préemptionen, déi ze wäit géife goen, hei wiere Servituden, déi équipollent sinn zu enger Expropriatioun, eng Atteinte au droit de propriété disproportionnée, eng grave Atteinte au droit de propriété, eng Expropriation de fait. A mir ginn hei einfach doriwwer ewech, wéi wann déi Chamber an déi Beruffsvertriedungen näischt gesot hätten. Ass dat de Respekt, deen Der hutt virun deem Beruffsstand? Léif Kollege vun der DP, kënnt Der mat esou eppes d'accord sinn? De Staat moosst sech un, d'Harmonie vun engem Site, vun engem bestehende Site an enger Zone verte och nëmmen ze beurteelen a Leit, Proprietären z'ordonnéieren, se missten hiert Haus veränneren. Wou liewe mer a wat huet dat mat Natur ze dinn? Wat huet dat mat Natur ze dinn? Datt d'Destinatioun net méi ka geännert ginn, ausser an deem ganz restriktive Kader vum Artikel 6, d'accord. Mee och Renovatiounen an Transformatiounen bedéngen an Zukunft enger Autorisatioun vum Minister. Dat sinn Aarbechten, déi ech der Gemeng deklaréieren. Meeschtens, an den allermeeschte Gemenge brauch ech emol keng Autorisatioun derfir. Ech deklaréieren der Gemeng se, mee ech brauch bestëmmt net eng Autorisation ministérielle fir Plättercher a mengem Buedzëmmer ze änneren, a mengem Haus an der Zone verte. A wat huet dat mat Naturschutz, wat huet dat mat Biodiversitéit ze dinn oder mat Mënscheschutz? Dat ass ganz einfach nëmmen eng gréng Schikan.